Il semble que cette odeur perturbe aussi Titi, qui d'habitude galope dans les bois, et là, il reste sur le chemin. Ce qui est excessivement rare, parce que c'est vraiment le coin où il est tous les jours. Ah Titi, qu'est-ce qui se passe? Il y a des drôles d'odeurs. C'est vraiment apocalyptique comme truc quand même. Ça viendrait de la Gironde. C'est bizarre. Je sais pas si ça se voit vraiment à la caméra en fait. Et là, les chiens... On est passé du cagnard à l'apocalypse.